Bog, zovite me na 099 505 2828. Halo? Mama, ne sad, pa čekamo pozive Iskonovaca, da. Jela sam, mama, da. Iskon časti jer ima mobilnu. Svi paketi po cijenama kao preko veze. Nazovi Ninu na mob i postani Iskonovac prije nego akcija završi. Iskon. Ne, nema filmova sa mnom na Iskonu. Ali ima jedan dobar, on i ona se zaljube, onda dođe njezin šogor, onda se svi skupa se zaljube. Iskon časti jer ima mobilnu. Svi paketi po cijenama kao preko veze. Nazovi Ninu na mob i postani Iskonovac prije nego akcija završi. Iskon. Ruf mich an 099 505 2828. Iskon is handy. Iskon časti jer ima mobilnu. Svi paketi po cijenama kao preko veze. Nazovi Ninu na mob i postani Iskonovac prije nego akcija završi. Iskon. Neko vas zove i Dahće. Ma, nazovite vi njega i Dahćite do sutra. Tarifa je super. Šta kako? Iskon časti jer ima mobilnu. Svi paketi po cijenama kao preko veze. Nazovi Ninu na mob i postani Iskonovac prije nego akcija završi. Iskon. Onaj lik koji mi je prošli vikend uletio sam, nisam matematičar, ali ti i ja izgledamo ko 69. Taj molim te da me ne zove. Svi ostali zovite me na 099 505 2828. Iskon časti jer ima mobilnu. Svi paketi po cijenama kao preko veze. Nazovi Ninu na mob i postani Iskonovac prije nego akcija završi. Iskon. Ma ne znam, sad stvarno na pamet koje su najbolje vruće stranice na internetima, gospon. Pogledat ću, evo. veseledomaćice.org. Super. Duhovito je. Iskon časti jer ima mobilnu. Svi paketi po cijenama kao preko veze. Nazovi Ninu na mob i postani Iskonovac prije nego akcija završi. Iskon.